Taktiukahbalile yanili jejelas utanilo unohlumil México. Tujabil 2013 unoh almahtanil upahtalil utana masewaltanobe kuyalik yetel kuchimpoltik kektanik jejelas tanilo tumenkujetzik 68 pelal masewaltano yetel castelantane jexutanilo lenohluma. In miyek tlahtoltlamachilistli totech ueyi kihtosneki ipan masewalyotl, ipan ixtlamatkayotl, niman ipan tlamachiliskayotl. In ijkuiloltlajtojli niman tlahtolkayotl kiixpetlanalcha se ueyi altepetl iyelel tlaixmatkayochikaualis. Leken satak yokolkab helmakamak tanile kuyotzital xan ektukul yetel umodo yek tzikbal ichilon. Leken kimik humpel tane kuyotzital tulaka winik. In Organización de las Naciones Unidas para la Educación, la Ciencia y la Cultura, UNESCO, ipan 1999 oquitlali se powali uan se tonajli ome meztli noilhuichihuas Día Internacional de la Lengua Materna. Ika ijkon, manonemili niman matikinmalhuikan tomiyekilistlajtolwan ipan in tlaltipaktli, niman noti nochimej matikinmanahuikan in tlaltikpaksentlamachilistli. Unohlumil México kahut kimbesiklequina tujabil 2000. Tejaba kupait antiktulakalmak kaukashant ubeli ukaholtal yetel uchimpoltal jejelas miatzilo yetel jejelas tano. Kaikmuch al México yetel ujejelas tanilo 69 pelal utanilo lenohluma. Chival kumuchikon. Se ueyitlakatilistli nokuepa mayantli niman xmakahtok kuakixtekilia itlahtol uan okikauilki itatajuan, kuak ijkon te nochipa popolihtok. Tak besabatek inbesaja.